qui je suis. Ailleurs, je suis un simple balayeur, une ombre insignifiante, presque anonyme. Livré à l'obscurité, au brouillard, au jour implacable et aux ténèbres sans porte ni fenêtre. Mais ici, à Gati, je suis un soleil. Je suis un soleil parce que ma voix rayonne au-delà de moi-même. À qui elle s'adresse ? Ce soir, elle s'adressera à Don Quichotte, à Don Qui, le maquisard, à Armand Gatti. Un siècle déjà qu'il est né. Et pourtant, il n'a pas pris une ride. Je veux parler de sa poésie, de son théâtre. Aujourd'hui, détruire, c'est tirer sur tout ce qui s'écarte de la norme. Ceux qui regardent aux fenêtres sont de plus en plus nombreux. Que regardent-ils ? La dislocation. Après la fête finie. Pardon ? Vous dites ? Gatti dépassé ? Par qui ? Par quoi ? Rares sont les écrivains à avoir autant questionné l'homme dans toute sa dimension intime, universelle, homérique, criminelle. Gatti du passé. Pour qui ? Pourquoi ? Partout où le combat est nécessaire, il est toujours là, armé de tous les vocables, de la guerre d'Espagne et de la Shoah, 1000 fois oublié, sans cesse recommencé. Gatti trépassé, et alors ? Sa poésie est corps, impose sa présence à l'oubli et au silence, décompose la mort en fantasmagorie pour redonner, encore et encore, quelques instants de plus à vivre à toutes les défaites de l'espoir. Poète, journaliste, cinéaste, écrivain, c'est toujours le même voyage qu'il entreprend, autour de l'homme, dans un dialogue analogue à celui de l'ange et de Jacob. Tout au long de cette année, pour fêter les 100 ans de sa naissance, je vous invite à suivre sa parole en errance, à Montreuil, à Liège, à Tarnac, à Pianceretto en Italie, à Paris et peut-être à Avignon. Et pour ce soir, restez assis. C'est lui qui va venir à vous. Dans l'écriture d'un poème et dans les dialogues d'un film. Dans l'écriture d'un poème dédié à Hélène Chatelain et lu par Sylvia Berger. Hélène Chatelain a été durant plus de 40 ans la compagne d'Armand Gatti. Elle a dirigé la collection russe Slovo aux éditions Verdier et traduit des auteurs comme Chalamov, Dombrowski ou Vassili Golovanov, dont elle reçut le prix de la russophonie pour la traduction. Ce poème raconte la genèse, l'aube de leur aventure commune. Aube où tous les reniements ont livré bataille contre leur amour et ont perdu.
Et dans les dialogues d'un film et d'une commande du ministère des Affaires étrangères, dans lequel Gatti, sous forme d'entretien, est censé revenir en images sur sa vie et sur ses relations cinématographiques. Commande refusée. Impossible de faire un film avec des bouts de soi-même, éparpillés entre Paris, Berlin, Barcelone, Pianchiretto, Mauthausen et un non-lieu, Monaco. Commande transfigurée. Il écrira un poème cinématographique, dont le sujet sera l'international. Et le combat, celui de tous les pronoms personnels. Mon soleil et mon balai vous souhaitent une bonne soirée. Arrivée entière, stop. Écrirait Prague, stop. T'embrasse, stop. Mime. L'archipel a touché terre. Les horloges de ton existence placées comme autant de feux verts tout au long de la route. Route dont les superpositions dans le temps conduisaient simultanément à Leningrad, croyant dans le brouillard qu'il était station balnéaire, débouchait à Kiev, découpé en côtes à récifs, repartait pour Bruxelles, rassemblé en toute hâte en port de pêche, revenait à Paris devenu plage et parasol, pour s'enfoncer jusqu'aux collines du Pô, transformées en dock. Tu es parti. Tu es parti vers l'archipel et tu es arrivée entière. Je n'étais plus qu'un billard électrique où lumière et annonce se donnaient le bras pour entrer en romance. Tu es parti vers l'archipel, vers ces rocs battus par les baleines, d'aucun tracé maritime, souvent noyés sous des lèvres qui ne cessent de t'appeler. Pierres de grande mer, peuplant les géographies enfantines, elles ne servent à marquer ni le bord, ni le nord, ni le sud. Elles ne font point signe aux bateaux en souffrance. Elles échappent au manuel scolaire. Lorsque, couvertes par le sel des larmes, elles parlent de trésors enfouis. C'est de trésors appris aux récréations des cours élémentaires. Leurs dessins à la craie sur les murs des préaux les disent accessibles. Mais tu les as toujours ignorés. Les trésors de cette mer-là et l'archipel qui s'y cherche une navigation. Le HC, derrière lequel tu regardais le monde, était un astrolabe. Pouvaient-ils jamais cultiver ne fût-ce qu'une ombre sur leurs aplats? Archipel sous le boisseau, comme la prière, qui en dépit des preuves contraires ne veut pas mourir, destiné aux rafiaux ramasseurs de miettes essayant de se mettre dans ce que fut la course des grands voiliers. Archipel témoin de tes épanouissements, de tes extases, des feux dont tu allumais la rampe, mais en parant d'une autre photo de mariage. En dehors des chromos, son parler ne pouvant entrer dans tes rageuses montées vers les absolus. Ma défaite. Peut-être me suis-je trompé. Me tromper est devenu une façon de te comprendre. L'archipel n'est peut-être qu'un mot de passage à qui je m'évertue de donner une histoire pour le compromettre, pour me donner un complice sur la place. Ne serait-ce pas plutôt vers eux, les absolus, que tu es encore parti? Ces absolus, je les cherche avec une mauvaise foi entière. La jalousie quadruplant les signes de ta boussole. Leur nombre?
C'est toujours le même navire, éventré de plage en plage, celle de l'esprit, celle des connaissances, celle des wagons-lits en partance, et celle de la multiplication des signes à défaut des petits pains. Parfois camouflés en bateaux corsaires dont le naufrage n'est pas accident, mais commerce de trous d'eau et d'infini. Avec eux, tu as navigué sur l'événement et sur sa proue. Combien de fois as-tu gisé nue et éclatante au milieu d'épaves qui, sans ma jalousie, auraient été des pavois, sauvées ou magnifiées par la clarté de l'eau dont tu avais la transparence et le mouvement. À chacune de mes démonstrations, je me retrouve encerclée par toutes tes flottilles réunies avec pavillons claquant au vent de l'abordage. Au milieu d'elles, l'archipel, cet archipel, n'est même pas un récif pour lequel j'échafaude des grammaires et des mots croisés afin qu'il ait une existence, au moins dans mes signes. Cet archipel ne touchera jamais la terre. Mort à l'ainsi soit-il. Mime des hurles de la nuit, mime des heures coupées en deux dans le sens de la porte qui s'ouvre. 25 heures passées chaque jour à t'attendre pour une 26e aux identités contradictoires qui se nouaient d'une semaine à l'autre. Mime, arrivée, aussi secrète que le vent, avec pourtant l'herbe qui ploie, les fleurs qui balancent et les arbres qui se tordent pour célébrer sa parole en fête. Mime arrivé, mime parti, mime à l'aube toujours debout, debout. Elles le sont toutes désormais, progressant d'arbre en arbre, jusqu'à la file de taxis, où le grand jour concassant les événements historiques laisse leur progression aveugle et arrache aux événements leurs bandelettes pour orner la marche d'on ne sait quel temps. Mime, devant qui le cristallin éclate pour s'aligner sur un espace susceptible de contenir l'en plus, souvent intraitable, qu'il y avait derrière ces venues. Mime sans parole, l'allusion suffit. Mime celle de l'espérance dans la place. Mime du silence. Des plongeurs anonymes, mais toujours sacrés, y font encore surface, avec la place de l'arc-en-ciel sur la rétine. Mime aux 1000 palmes, 1000 travaux ratissant la cité à la manière des interdits et des pistes, des panneaux et des phares qui, dans le désert, conduisent au pétrole, mime des moteurs sur la mer. De leur randonnée, j'ai tiré les années vécues sur l'archipel. À peine inventées, elles sont devenues vraies. Elles ont réellement existé. Il a même fallu les disputer à l'embonpoint que les calendriers donnent aux choses. Les mots, faut-il voir en eux les seuls troubles faits? Défiaient les vieilles cybernétiques, je m'évertuais à les suivre sans pouvoir les rattraper. Les mots disaient ce qu'encore je n'avais pensé. Ils parlaient de vitesse pour les annuler dans leur dynamique. Ils parlaient de l'airain dans lesquels se coulent les fleuves à hauteur d'avions de foire. Les mots prêchaient le vrai, il ne me restait plus que la part du faux. L'amour stérile qui ne changerait rien aux signes que les hommes portaient sur le front. Mime, inscrite dans les gestes reçus. Tout rentrait dans l'ordre, en dépit du délire ordinaire, où le faux devenait un piédestal pour célébrer un culte de passage. Les mots avaient prêché le vrai. Ils assuraient la même permanence que la marchande de fleurs devant la bouche du métro. Ils attendaient la confirmation que devaient apporter les cloches voyageuses le dimanche des rameaux et celui des œufs peints. Femme élue, tu l'étais à Leningrad et à Paris, à Kweilin et à Bruxelles, sur les collines du Pô et le Don en dégel, sur les murs de ma chambre et les ratures de mes lettres. Les mots s'étaient inscrits et les écrits ne portaient garant de leurs paroles. Mais alors pourquoi, les mains levées dans les meetings des internationales, ne tendaient-elles pas vers toi leurs revendications ?
Pourquoi les hommes à la faux, derrière les barricades des routes nationales, ne déplaçaient-ils point vers toi leurs gestes de terre? Pourquoi les kiosques à journaux alignaient-ils la femme sur la femme proposée? Tu n'étais pas parmi elles. Pourquoi les cerveaux électroniques ne traduisaient-ils pas en toute langue, comme on traduit le verbe être et le verbe avoir? Pourquoi, dans les grands prix automobiles, les voitures ne fonçaient-elles pas vers ce que tu donnais à lire de ta présence? Tu n'étais pas slogan, tu n'étais pas banderole, tu n'étais pas produit de beauté, tu n'étais pas enseigne lumineuse, pas davantage valeur à la bourse d'échange. Tu n'entrais dans aucune fleur des offices du dimanche. Tu n'étais pas prévu dans les scrutins majoritaires. Tu étais la note juste. Oh, solitude! Note juste, par qui le scandale arrive sur les choses tant de fois pensées, même sur le plan des étoiles, où tout avait été dit en ce qui te concernait. Tu avais cru et tu t'étais multiplié. Fallait-il remonter dans tes existences antérieures, prendre un ticket d'appel au seuil de ta multiplication, ou agiter aveugle des mondes parallèles avec l'espoir d'y trouver l'un de tes passages et de l'apprivoiser? Toutes ces démarches ont été accomplies. Le sexe lui-même se détachait de l'être et s'enfonçait comme une fusée dans ces déserts hantés par les débris et les solitaires attendant de devenir leur propre mouvement. Là où je cherchais un corps, je trouvais une déhiscence dans laquelle des corps inconnus redevenaient un moment de leur lumière native. Là où je cherchais un corps, je n'avais que des contours devenant aussitôt une croyance de chaque jour. Là où je cherchais un corps, je serrais la gerbe de blé d'au moins 2 récoltes, avec des coquelicots disant l'impossibilité d'être double. Peut-on appeler d'un nom ce qui devient aussitôt sa catégorie? Cette façon de te lever, de tourbillonner dans la façon d'être des autres, tel le chat astronaute. Là où je croyais, enfin, avoir trouvé le regard à 4 feuilles, je n'avais qu'un lieu de rencontre où se réunissaient les arts de feu. Une larme, contrebande inespérée, y introduisait parfois la paix des vieilles élégies. La céramique, lorsqu'elle avait encore la tendresse de l'argile. Et le regard se perdait parmi tant d'empreintes végétales, animales, que tes pieds partout posés ne laissaient pas de traces. Tes pieds, sentence mystérieuse que des constellations non accommodables ont laissé tomber parmi nous. Derrière elles, tous les messies fatigués, tous les bienheureux tombés en déshérence, tous les saints en qui plus personne ne croit, jusqu'à Notre-Dame des Labyrinthes, je, tu, il ou elle, pour la neuvaine de laquelle une guillotine est toujours dressée. Comme les prophéties commerciales, chaque jour en toi je meurs. Pour quelle renaissance? Si l'on éventre les nomenclatures, l'on met à bouillir toutes les idées reçues, l'on dynamite les wagons d'ossements qui parcourent la terre. Si l'on déshabille les orages et qu'on les laisse se dessécher sur les rampes du ciel, si l'on tord le cou aux nostalgies sur fauteuil, si l'on équarrit le commerce du rêve et de la demande, si l'on brise la louche à écumer les incompréhensions, la femme sera-t-elle, oui, sera-t-elle en dehors du sarcasme et de l'allégresse et du jeton dans la fente pour déclencher le boléro? Sera-t-elle en dehors de la fenaison, râteau qui s'use sur l'échine de la terre pour lui prendre ce qu'elle a déjà donné, ce qu'elle ne peut plus donner? Sera-t-elle en dehors de la conquête et du droit de se perdre, en dehors de coït comme un point au bout de la phrase et de l'adoration? Sera-t-elle en dehors du chantage et de la lassitude, de la satiété et de l'aguichement, du besoin d'affirmation de rien et de l'envers du rien? Sera-t-elle en dehors des parquets grattés et des lessives, du confort ménager, du bas qui file et de la robe cousu main? Que reste-t-il d'Héloïse sans Héloïse? Que reste-t-il d'Héloïse et Abélard dans le « et » qui continue à les joindre?
Que reste-t-il des couples hors de leur inscription sous une fausse identité dans la mémoire des autres? Que reste-t-il des amours du mélodrame, de l'alarme que Margot ne peut plus verser? Que reste-t-il de la religieuse du Tage et de son chevalier en caleçon à fleurs? De Jeanne à cheval sur l'histoire de France et de son féal par ses sabots piétinés? De cœurs traversés de flèches, des poisons, des contrepoisons, des moines analcahuètes et des « Elle n'a vécu qu'un seul avril » pour un amant rasé de frais, de Paolo l'irrésistible et de la Louisette des chansons, de Suzanne, ses vieillards et sa nudité, de Soledad et Joaquin en prison, du taureau remuant astres et brisant queue de comète. Que reste-t-il des désirs de la vache sacrée? Radeau sans détresse, figé dans le temps et dormant tranquille sur toutes les rétines. Mythes en plumes de folie bergère, bien polissés en tous les espérantos traduisibles. Comme on domestique ce par quoi le quotidien éclate. Comme on a domestiqué Dachau en pelouse et statuettes de bon goût, Mauthausen avec harmonium et des tentours et des tentures de fête-dieu. On répartit l'amour avec les printemps et les automnes, avec un état civil, avec une date de naissance et un livret de famille. Comment te retrouver inscrite avec un passé sans mime dans les migrations de l'histoire? Paroles de l'Avent où se vendangent les évangiles, nous les avons remontés chacun séparément. Injustice que le quotidien balisait de son intransigeance. Combien de feux allumés dans les campagnes, à l'entrée des boulevards et devant les portes fermées des grands édifices pour craquer une allumette? Combien de va-et-vient sur l'offrande des mots pour que chaque route ait son contraire et son au-delà? Combien de constellations de passage hébergées pour que les murs parlent de leur voyage? Combien de bruissements d'ailes pour ne s'identifier en définitive qu'à l'immense oraison du papier tue-mouche dans la plénitude de l'été? Combien d'erreurs de calcul pour qu'une droite soit courbe? Combien de doutes pour croire et de croyances pour douter? L'éclair finit toujours par être confondu avec l'orage et l'œil avec le corps dont il fait partie. Détachés, ils deviennent effrayants, inabordables, comme un lendemain de création. Lorsque les choses ne sont pas encore habituées les unes aux autres, ne sont pas encore habituées à nous, là commence le blasphème. Te voici, désormais, parti à travers les cartes routières de l'Europe, ne laissant derrière toi que la réalité, le bleu de ces terres originelles où, dans au moins 2 vies antérieures, je t'ai traversé à tâtons. Bleu les montagnes de l'Europe, ses collines, ses vallées, bleues ses maisons, ses routes et les niches des saints du martyrologue enfermés entre chiens et loups. Bleu le fruit des vignes, bleu les panneaux indicateurs qui multipliaient les villes. Le paysage reconquérait tout ce que l'enfance lui avait autrefois accordé, et les portes disparues, ne laissant que leur encadrement, sans plus d'extérieur ni d'intérieur, le fixaient dans les références une fois pour les autres. Quoi qu'il arrive, le blasphème sera consommé. Ainsi, les boulevards périphériques, ainsi les stations-service et les campings, les autostrades, les passages de douane, les touristes et les marches unitaires vers le morceau de ciel en soie de fabrique, tant de fois promis. D'arbre en arbre, les chouettes les allumaient à leur voix bleue, comme les lampions d'une mauvaise fête qui n'aurait jamais plus lieu. Les éternels veilleurs de nuit avaient croisé leur lumière dans plus de 4000 cours d'usine pour témoigner qu'en dépit des tricolores épinglés autrefois sur les cartes, l'Europe était là. Europe sans Prague, envolée dans la prière en pierre de ses saints. Europe sans Berlin, sa ville sexe, qui dans les déchirements ne jouissait qu'au Mirador. Europe sans Francfort, pourtant devenue obèse, sans Sachsenhausen, où Émile l'unijambiste vivait avec 200 marks mensuelles en faisant des ménages dans une boucherie modèle et diplômée. Europe sans Londres,
belle braise qui couvait sous les lieux communs. Europe sans cimetière militaire. Pouvait-elle encore être l'Europe? Ne devenait-elle pas une vue de l'esprit? Le cimetière militaire, son mâle bien-aimé, la rongeait, l'occupait place par place, jusqu'à l'assumer toute et lui donner son visage définitif, celui qui entrerait dans l'éternité d'après les hommes. Europe méconnaissable. Loulou dans sa niche en béton. Stella, enceinte du taureau de la plus haute colline. Prouton, l'énigmatique. Ma, le lieutenant qui devint chat parce qu'il n'avait pu naître à Saint-Étienne. Eugène, le cochon miraculeux. Chef d'État posant devant les flashs tels des Spoutniks à l'arrêt, mais entr'ouvrant les branches en mouvement de leur forêt, leur croisière hors les sens et leur carrière olfactive par lesquelles tout se recoupe. Où chacun de nos pas retrouve ses 5 dimensions au croisement d'un trajet ou au point de rencontre des 2 autres trajets dans les murs et hors les murs, tels les oiseaux de menu plumage lorsqu'ils sont encerclés par la lumière verticale de midi. Mime sur la terre aux hommes de bonne volonté. Soleil jumeau qui reconquérait tout en minéral, qui permettait à l'homme de transporter son ombre, alors que votre décision, c'est déjà de sa statue qu'il s'agit. C'est devant vous que je témoignerai. Chaque jour, vous la faites lever plurielle. Mime comblée, mime satisfaite, mime ouverte, mime souffrante, mime militante, mime défaite, mime dévorante, mime aimée, mime violente, mime triomphante, mime élue, en même temps que réélue. Contre-jour du témoignage. J'ai vu, avec mes yeux, mes poumons et mon désespoir même. Ce n'est pas grand-chose, mais il existe. Au poids, au pas. 1-2, depuis 40 ans, il fait son service militaire, son parcours du combattant et son pactage au carré. J'ai vu un moment de mime devenir l'histoire des siècles que l'histoire n'a pas vécu. Une parcelle de mime reconstituer ce qui nous manque des astres avec des chiffres en gratte-ciel et des marguerites pour les compter. La marche de mime engendrait la ville en autant de villes parallèles que les habitants se sentaient pris de fraternité sans savoir qu'il s'agissait d'eux-mêmes. Ses yeux fleurirent dans tous les champs à flanc de collines et le soir venu prolonger leurs tiges jusqu'à l'étoile beltégeuse. Le soufflet de sa poitrine, mettre bout à bout les vallées minières à la recherche du fer qui coule dans le sang de l'homme. Sur la courbe de son dos, 30 passages de météores reconstituant la main qu'il approchait sur la lutte d'autres galaxies. J'ai entendu sa peau sous le doigt parler de la multiplication des poissons dans l'eau et sur la terre. Touchez de votre œil, mon amour, soleil jumeau. Serrez entre vos rayons ce que vous aurez touché. Vous referez le monde et son histoire. Alors, vous pourrez remonter les âges du blasphème jusqu'à la bataille millénaire où l'acacia envahira le châtaignier, le chêne reculera devant le pin, le peuplier s'exilera dans les sables, les fruitiers seront encerclés par les ronces et les forêts ensevelies remonteront autour de l'archipel. Vous verrez l'arbre sur l'archipel, cette fois infracassable. L'arbre du bien et du mal. Le premier à dire non à l'ordre préétabli, dans lequel se prélassent, peut-être s'y sont-ils toujours prélassés, les 7 jours de la création. Soleil jumeau, sur vous était déjà inscrite la sentence. Piancheretto, septembre 1965.